Steve a gasara agus a chailní. Bíonn Plandáil ag fás. Tá 5 rud de dhé ar Plandáil le cuidiú lá fás. Salas ón Grian, Isce, Air, Chas agus Cré. Gotcha lom agus héaglainnearg ar na Weatherbies agus iad ag chur síolta. Arc, tá garóid gaí ag séadú síolta ó na Plandáil agus tiitin siad ar an talú. Chéan na síolta is deas a chré agus tá an fargal farthain le huisce a thuairt dóibh. Tá an salas agus an chas ó gabh an Grian agus an tuisce ó aragal farthain de dhé le go déaglas na síolta fás. Nuair a tá amsir jazz sé fás an Plandáil níos scoiste. Ach, nuair a tá amsir fuair agus tirim, ní bhíonn siad ag fás cógásta. Cuidiúin an salas agus an tuisce leis an phláinte bia a dhéanamh. Tugtar fóta sintis ar an phróiseas seo. Cad iad na 5 rud a tá de dhé ar Plandáil le bheith ag fás. Cén cineál amsir a chuideann le Plandáil fás níos scoiste. Cén Weatherbie a chuideann le fóta sintis. Mai sibh! Tá súil againn gur chuidiú na Weatherbies libh fól an foin dóigh le síolta a chur. Deannaigh cinse go bhfuil sibh a gcarc ar na Weatherbies a rís fa tháinig níos smó ábhar spraoi. Slán go fóill!